Cepok ini. Suud lantas. Aluh kéto magamel. Suksma. Bingung penonton niku. Yang ujang pragina mara lekad milu-milu. Wah. Ledangan para penonton sareng sami sampun ledang rauh ramé luar biasa, napi mawinan penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali kan. Ya, lu mau balik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun. Polih kesempatan sané mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dané semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend drama gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, mara kedriki tiang ba maciri, di tongos mapayas ba maciri. Mara macelep tiang tongos mapayas, wih, ramé luar biasa. Parfum ni lén JBU balsem. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang, wih, ada cucuné mai. Ada okané mai, ada kompiangné mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucuné Yanu." "Oh, udah niki nggih, nggih nawang pingsan, tiang ngambil lagi." Hebat. Liu nak matakon kén tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon kén tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang, tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wénten sing alih tunggil odalan napi aja jeg rereh drama. Para sesepuh tiang tan nyaman penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiangé? Prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Tapi zaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penonton. Titi lulit, ya. Pidan ada suling sedih, penontonnya ngeling milu sigsigan. Waktu ni tiang di Penglipuran, kanak tiang ajak tiang balik. Pang tawang kéngkén drama gong. Mara mau nyanyi suling, ih, lulit. Ngeling putihné kedék panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang bu ngelah dilakukan perak. Perak, perak. Pedro, Pedro nih wujud. Tar. Mainang, Dik, mainang, Dik. Mainang, Dik, Dik. Né grogi kita tumben. Sing nyalang. Kapa-kapa luas. Kano kapa ngalih sing ada. Boya kapa ngigel, jani mumpung ngigel ini. Boya tawang grogi tumben ngigel, ini mudah ngigel nganggon kaos kaki ngenah. Kén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kan? Cai gelem matan ciné usak. Udah cang gelem engkén. Ya sing matan ciné usak, ada kulit batis ra cikor. Oh, kulit. Ngomong ci mumpung hidup. Sing, kadéna kaos kaki, ujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang takon kén cai. Engkén. Cang saja selem. Kalau selem nyén sing nawang. Masa putih orang tuh ada mau fitnah. Nah, cang takon kén cai. Engkén. Kén saktiané selem kéné putih. Jelas saktiané putih, putih itu suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ngungkun cang. Engkén. Nu saktiané selem. Adi bani depan umum sing orang selem sakti. Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang bejunang taluh putih. Man? Yén siap putih, nyidang bejunang taluh selem. Amai ya. Cang pragina di Bali tampil sepur, kan? Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wah, iya. Oh, iya, oh, iya. Ngena pragina wayah, katos kulit. Nah. Kemudian tuh, kemudian, kemudian. HP-né munyi. Ini pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan, ada sombong. Di kalangané, bela di kalangané anu. Jangan. Oh. Mati dah timpalé. Nah, kan. Dah, betul keberangan. Angkat. Kan? Om Swastiastu. Ah. Ah. Udah masih ngocok, ada nak engkén? Adi sing ada ginyal. Sing ada sinyal. Hah? Sinyal. Aduh, ginyal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, ora, cang milu. Pecah kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus, sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang. Ramé nonton, duaning drama sampun lawas, ané betua kaé imang ke dalam puri milu. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton, masyarakat masih antusias, rindu dengan, ya, drama gong, gitu. Nggih. Maaf, nyén né. Ini jelema belor. Ini nu ngelak-ngelakin ati, dia senter, ngigel dia senter, duduk belok, dengan depan umum lebih lengah. Oke. Ada HP hidup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén betawang bareng ngomong. Lembur liu ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, Nyai. Awak jeneng kakak cara dongkang mau mama. Aduh, cai repot. Nggih. Anak cang laporan anu. Éngkén, Mak. Mama konen pupuk. Hah? Éngkén, Mak. Murah. Cang ada mulih. Ma, ma alih malu ke dalam ya nyanannya ya ke mulih nyan tu, Ma. Kalau cidiana ya, Ma. Eh, dah, dah, dah. Eh, yang orang itu cucu cina apa panak? Ci. Pan? Cicing, cang. Itu nama sau. Oh, oh, cicing cina. Murah. Kurenan cina. Dijantuk. Tadi lungan adan kuluk kan kurenan. Beda ya. Oh, oh, kurenan cina jantuk. Jantuk. Kuluknya murah. Murah. Makanya gua bangkung. Bu. Ini ada nih. Dewi. Bangkung Dewi. Eh, kan, Mak? Nah, maksud saya kan mulih ngletek ke kafe. Nyén ngubu barang rongsok. Pak Koden bawa mama pengen. Mak. Bawa mama. Mama lu, Mak, dong aja papa. Mama sing mam nyanan kumat penyakit mama. Sakit mah gitu. Udah to takonang. To bé gerangé beten kekebé, Mang. Lemah ngawag, lemah ngawag. Aduh, mama ngaba bé gerang. Ya, makejang mama ngaba bé tutu. Kénkén, Mak. Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Mak. Iya, ning orta raga ning lek ning. Halo. Hah? Mana? Iya. Nomor sing ngelah etika, estetika harus ngelah di pragina ngawag aduh dengkik-dengkik di depan umum ngangkat HP. Iya. Halus, ah. Si halus, ah. Nah, halus bisa, Cang. Oh. Tengah bisa. Halus. Woi, sing halus gitu maksud Cang. Lemun lah. Bapak beli, Cang. Ya. Oh, Cang. Ada. Swastiastu. Om Swastiastu. Adi buat menit ya, aduh, Jang. Halo. Om Swastiastu. Ada siapa sahur? Cakar sida ngugu HP. Dia mau ngawag HP mati, jak order. Cakar mani-mani dia ngugu HP, tawang ci HP. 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 Nggih. Harapan palsu. Jadi gini, artinya ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini baru bisi. Oh, yang anu sini. Ah. Yang open. Nah, nah. Dramanya mula kéné-kéné, benang-benang kéné ngoyong. Hah? Tadi cang ditu ngoyong tadi. Yan itu, yan sing benang akan pungit. Pragina mara ibi. Alih timbal ini gitu. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak lewat. Nah, udah tabuh menék bia, Bang. Gue tawang nih pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklek, pragina tua, angklung gamelan. Ni pragina soléh, dia yang milih san tabuh. Apa ya gamelan daripada Cang, dadi pragina. Nggih. Sing memilih tabuh. Men ngudiang, Pak, ada tabuh tak igelang ya, bedik ibu ni, nggih. Igelang, tabuh. Tabuh apa tuh? Ané mana tuh? Hah? Tabuh angklung, jelas. Tabuh angklung? Benar. Yang angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Dan bangké ini tabuh angop, ben angklungnya kéngkén pantes nih. Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang. Nggih. Dibi calonarang. Mengkéngkén bangké nih. Ngigel tegena kén masyarakat. Bang sing pelih dalam penampilan. Kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mani buat, don, nampilang drama legend lah. Man? Calonarang ada. Kan gong bangsat ibu. Anda tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngeleklek angklung berarti ngadakan pragina kengkelan bangké. Saya menang kengkeng. Sing ya kéto. Man? Nak onyang dedaniné kangen. Kangen ya? Kangen genci. Makané rauh, mari kan tongos payas, mara teko. Wih, ibu-ibu punya abu aku, Pedro, foto. Lu saja. Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video aja, aduh. Duh, duh, Kak Pétruk tumbén nepuk nu idup kan mati. Pétruk. Men. Engké? Kadénan ba mati. Ba mati. Makané kesiab, kadénan atmané mai né. Cang ketemu tekén penonton, pencinta drama gong legend. Sing atmané, kenyataannya saya masih mohon doanya semua pada para penonton biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini. Dong orang atma. Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Kok bungut traktor bedikin. Dong ya masalah. Apa, Gen? Penangklung? Men, ini timpal cangé né. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Ini yén sing ada legend-legend, ini yén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di Kelud, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda. Tapi jangan demikian sama orang tua. Maro léklék nak tua. Nyaget nih. Nya kadang panitiané sing tawang. Mén béh PKB sing taén tampil cang tumbén jani wéh. Iring drama gong sisan-sisané jani idup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit karena? Pasti bangkit. Tapi ada patakon cang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup. Aduh, guys, kembali nyawa. Makané matakon kencang. Kembali. Hah? Langsung ke gong. Hah? Ke gong, melang yang dukung lah orang tua. Nah, biar lestari dalam penampilan dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju? Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot kan ci sebet cang. Hah? Gamelan angklung, Calonarang mani puan, dot drama. Hah? Legend ada drama, lah drama-drama né sisan-sisan idup, eh. Oh. Di Calonarang ada. Udah masih Calonarang. Cang sing sebet. Saya takut. Alih. Liak abian kapal. Liak Sanur. Wah. Aku udah ada liak. Wah, ada punya. Dia punya. Man? Orang punya nak tua ngomong. Mama. Mumpung kesempatan tampil, jani pengejang penelah tangi tadi pergino. Undang cang liak, aku udah ada liak. Dong orang liak baru melajah, main jani. Amah I Pétruk. Ampura pamedek. Ampunang tiang niki kanggo makta sesapukan keménten. Tiang jelema Bangli jak kamu molos kan pang taén pakamah. Sekali aku udah dulu ya. Tang-tang main jani. Ayah cang dia center pang taén amah liak kok. Sing ya amah liak, kadén ci belog-belog liak Dénpasar, kadén belog-belog liak abian Kapas. Aduh, aduh. Duag-duag liak yén main sekali aja sing ci amah cang amah. Saya amah. Mon. Liak lengah. Nyén kal ngamah kéné kulit keriput isi bedik ngalas amah. Main liak cang amah. Nyén yang ngundang. Ci. Cang ngundang. Mon. Liak pengeng to. Pengeng ya? Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja liak wanén. Penelah titiang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wenginé mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang. Penelah titiang dadi jelema. Sekali. Liak Badung, liak Dénpasar. Mai jani, amah I Pétruk. Harus jani, men. Harus jani. Ada yang sejani, kan? Bani mai liak, eh. Iya. Mone ramé. Sik. Yén cang di ramé né bani ngundang di sungai ampura. Ini bersih nawang unduk, kéné bang ujang ke mengundang liak drama gong, nawang awak. Ini yang gitu tuh undang. Eh, penabuh melajah mani buana. Eh, penabuh beliau tuh. Men? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kali di tuane nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Benar. Di kedituane demen magambar. Di sekala. Ah, yang jelema Pas di lemah nu idup demen ngigel, di subané sing nu dikala di tuah nak ngigel masih. Apa anu? Benar, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, benar sing du ngigel drama. Pasti to. Oh, contoh waktu Contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, coba. Makejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama né di jeroan ngigel drama ngaturang ayah. Biasa to. Wah, né bobo malinggih konyang. Almarhum Sugra titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dadah. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bo MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Macam kejang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangannya Ki Petruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalam puriné karena sing ada ajak ngigel. Bang sing sebet ngelah nyama, bang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Misalkan mau timpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesu ya ci ujang bungut pesu ya. Sing ada ganjel. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalam puri. Sedang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna suk sekel ring kayun. Nyak mati to. Nyak, udah sing. Men apa idin cing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, bang sing cang meracen nyama. Sing, cang ajin cu ring bidan masa sing idin apa? Sing, cang sing ide apa? Napang luung pajalan. Kalau pang luung pajalan cangé. Hah? Luas cang ke dalam puri, pang sing paling pajalan cangé. Tulung atuang cang. Mungkin mendem. Gila mau beler. Ada gitu? Ujang ci mati majakan ci mati mati gén. Yén cang umpama mati, kan di dalam puri paling kéweh mati cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati gén, karena di dalam puri ci ngerah orang dalam gitu. Waduh, ngurusang ci itu tinggal mati gén. Wah, akhirnya marah teko mai truk. Yén cang nyén tawang cang. Dolar ci lah timpal, dadap kiul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Bang sing mai penampilan bener drama gong legend, masalah cang mati majakan, cai ngajakang cang, paingan bangko, kéngkén kena cai. Bang sing ada ngelikadin pejalan cai ini. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Bang sing awak nak ketua ngomong, dia boleh ngajak. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Inggih. Ada aja. Yang cai menjaga. Ketemu jadi drama lansia. Sik, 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 sik. Ngajak nyamuk ya kan? Apa ujung ini? Ujung bakal. Jangan ada kawan mati. Nih. Blau. Lemah benar tuh. Ada kawan-kawan mati. Eh, nak metakon kan? Metakon. Apa metakon berarti ngadakan mendoakan kan paling bagus. Orang siap. Udah siap ya. Eh, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, hei. Woi, woi, ngoyo, ngoyo. Ngoyo. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Oke. Oke. Aéng geus nuwun. Nyén kedéng gemelan to. Nyén kok, do lawak. Lah ngudiang-ngudiang ci semeng sana. Miaga, mesti miaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya gede. Bangké pinal, bangké jelema. Berak lengeh. Pétruk ada mati, sing nyak harus ngelah inisiatif. Pétruk sing nyak mati, berak mati. Ya mati. Kan ada orang-orang dalam itu. Mara cai tua dia. Jak kunci cai banci pangengal mati. Hah? Yén juang bener né, di subané muni jani cai ajak gerak, ajak bener. Iya. Bener né. Ajak liang kena ké. Hah? Dia misi ring kéné ring kéto. Iya, melajah. Kéké carané banyak liang. Dengan uyut, dengan bioda. Puniki kanggo. Wah. Jadi kaku kéné. Ini, ini, ini. Kangku geranyang uli babakan. Nama sing dadi muka raja, oh. Mangku, mangku. Mangku. Mangku, mangku. Ginsing deh. Cai mula uli cerik. Ngempu satmaka bener. Dek ni kepelek dasé kangin makaon nah. Lu dah kebener gitu. To, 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 munyi to, ba munyi to. Kéné nak bener né. Yén ba cara munyin bener ajak Pétruk mara, gaé liangé, gaé kena ke panyak bagia, panyak luung, makelo ba idup. Dah kenyang mangin ibu, eh. Manut kelem sangat penyenang. Ada makenyem ibu. Nyak, makelo di Bali ini, ngoyo. Nah, nah, misalnya kalau drama, pemain dramanya bedak, dan dia ngeliyeh ke belakang. Iya, kan. Bedak, sang bedak. Medok. Kolam tuh dia tuh. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Ini ya, beneh né. Saya ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk bener mau jani, kéngkén beneh né. Nah. Ibur. Sing alih pang liang kena bener né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh, Bang. Aman, tentram, damai bumi Bali né. Cai berak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Saya ngelah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya terima. Tuh, Bang, kéto, Bang. Ya, ini ngomong gitu, tuan, bocah. Jadi kéné. Aja makanya. Yén mula batin cini kén mulut mungkin bener. Nggih. Jadi kéné, ibur bener jani. Mama, malam minggu, malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Eh, ngibur, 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 ngibur. Ngibur sama Ji. Malam minggu kan. Gending, gending, tau. Magending, magending. Banyak liang kedah tau. Gampang. Nah, nah, nah. Negara. Adi dia kena ras kéto. Bisa ci magending ni. Wah, tahu kan? Ni lawan. Kadang sing bisa penyanyi. Beleng, penyanyi. Iya, Agus, Pirato. Ini murukan. Pirato, Pirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bong orang. Pirato tu nak atmo tu orang ci. Ane magending beleng, eh? Ngebot saja, aja bisa ci magending ni. Yang tegang-tegang ya ni. Malam minggu, malam yang Sing kéto. Ini, oh, kerja ke kalkulator. Nah, sing kéto, sing jeneng malam minggu. Nah, ya. Oke, nih. Sing ngaji juga kéto, bisa sih. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending. Malam minggu gending kan? Oh, malam minggu. Ah, oke. Cocok malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 malah. Bedingan sih, tuh, bedingan sih. Kawan. Malam minggu, malam yang panjang. Aduh, Bo. Tuh kan kawan. Nah, mungkin ini kawan, tuh kan kawan. Nah, jadi kéné nah. Oke. Cai ada daduk, Pétruk ada perak. Yén ci sing bisa, Tinggal lagi banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oke, Dan. Nah, yén bisa, sangetang dadi. Oke, satu, dua, tiga. Ingat. Malam minggu malam yang panjang, malam ngaji pacaran, pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Kadang budaya ni, suba daya ni. Mesti ci bisa. Nak bener nung ingat-ingat ni, pidan nak kéto, nak. Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Nah, kéto, nak kéjak. Nggih, nggih, nggih. Awak jojak Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia berpacaran. Singkatan kata, tanda kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Yo, nyamu kau. Tsunami. Ya, saja mungkin, makin aja nguap nasi bungut nah. Belore dia sing bisa bener tengil ibu eh. Eh, Ruk, Ruk, Babang cang mau balik deh nah. Karena pas ada lagu ni cang pada lekat. Aduh, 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 aduh. Itu merasa ya sing bisa tengil ibu ni mau balik ke lagi. Kok pelih kok. Juga sebab ada lagu ni lekat aja balik. Apa lekat aja balik? Tidak, ada sing gawe lah kan. Kan cari lah panak itu. Wah, ini, Pak. Wah, ini, Pak. Aduh. Aku ini lagi panak. Ini sareng sami. Iya, kan? Penonton sareng sami. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor dua, Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali. Kénten, Bang. Wéh, lima, wéh. Oh, iya, Bang. Eh, teman genit Dori apa Dori? Di depan lah, di kamera, Li. Tapi tukang kamerané genit di sini, ada di sini. Itu tukang kamera belum. Kurang pesan dalam bawah. Lanjut, ya. Lanjut, dikit, dikit, dikit. Jatuh cinta, Yuta. Ah, kalau tutup. Jatuh cinta, Yuta. Tanggal 1 Ayu tu, tuan Aji Ayu Ji, Cina tolong Ayu long, longan semat Ayu mat, mata sira Ayu, rokok kretek Ayu tek, tekor bubuk Ayu buk, bubuk. Geni, ini nasi bungut nah. Sajan pesan, adi kemul aku anggene belum ya. Ngantun jeg, iya, Ratu. Ampunang kénten apa panjang ini. Aku yang sini, Bapak Anjir. Serius ngakuin. Panak. Oke, dan Nah, gini, gini. Ini dadi pun tendang aja kita sing nyanyuk dah sing. Dapat genep pada misi jeg elah sing kejar-kejar batis. Ngenang cucu ini banyak hidup. Kalau wayah aja kepelengan. Wah. Aduh, kalian di peleng. Ini tunasin ci rayunan setiap ajengan. Nyén kang ngamah, ngamah bener. Ngamah. Sai-sai. Apa sih ngejo pegel ngamah-ngamah? Meh, senggol. Dari jani, ayam geprek. Capcay. Ayam geprek capcay. Men pis bong lah. Sing bener ke panci pipis dia, dia juga ngelepis. Ah, sing bener ngomong dia ngelepis. Dia bondo cai bos ai. Bangun, bangun. Orang kan ni. Bawa ada tegak ai boy-boy sing kita bangun. Jangan mendikin nama arah kan. Ya, yang kan ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tuh? Sing, ya. Bang, sing yang cai pecel gitu. Gaé numpal ka amah. Jadi budaya tolong to. Budaya. Arak ada, arak ada. Pasti punya. Ah, mara minum liu. Sing jalan, oh, makanya orang yang punya. Punya, ci mau jalan masih ngidang. Eh, mata penganggen. Itu masalah, tapi yang ukuran ya. Jadi gini, nah. Enggak, enggak, jalan. Pakai pun api makanya. Kéné jani ban. Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kasugihan. Kasugihan ba sing ada. Mungkin sing salah. Sing ada nyanan padé. Ada. Di Karang Buncing. Kéwala ada di Sepeteng bener. Wadah, napi lo? Né jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala bener sing bisa bener kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Mapan keneh jeg suba sugih dogén, ngungkulin keneh bener né. Angké apa napi? Jadi kéné ban. Pang élah, pang sing lemes sing nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggo ring bin. Jani Yadi kal anu guru ketagihin jani. Guru, nah. Makanya gede. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pangaluh kali ngaluh sing bisa ngaluh. Dengan pengasih, men pengasih. Menapa? Ada cemara sih. Menapa? Ada tepuk, rayu, kalau tidak perkosa. Duh, duh memperkosa, Hah? Buruk alam kali gitu. Oh, gitu. Bogoran aslinya. Oh, gitu. Nggih, makanya kamu nampi ya. Ayo jani alih biang bener. Oh, ya. Ah, alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitu malu yén besarat biang bener kang. Oh, nggih, durus. Nah, jalan, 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 jalan. Nggih, nggih. Jadi, oh, masuk lagi. Tadi mai main mencelon. Mencelon, kalau wayang. Rasa suung-suung kéné bayuné. Selemah peteng, ya ramé, liu ajak, kéwala pakenahan kéné rasa suung sepi, sesai-sai. Ngelah rabi ko kéné. Sing taén ngoyong-ngoyong jumah. Parekan masih patuh. I Pétruk, I Pérak, I Blauk. Biasané nak ia né ngleganin keneh i déwék. Né jani dija kadén uling tuni laku ratu gati ping. Kadén kuangan dogén, kadén rasa. Duh. Pérak. Pérak. Adi dini tumbén tepuk jegég mekelé. Ngoyong ya, ngoyong ya. Ini mekelé ya, petilasan oké ya. Iki adi ini. Kosong. Ah. Kénten rabiné si Raka né kénten né. Gedé kedampal, aduh, Raka kéto. Kénkén. Mara sugih ragané jegég to nyakin, tiang nyakin puan buk sing. Ah. Nén malu, nén malu. Besik tunian benen ningehang ngajak panak. Panak nyén to? Iki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida-ida ya nutup gitu. Jani milu. Milu mboten bang milu. Nep, nep, ngetel ngagi ngeling niki. Ah, cenik adi, cenik. Nggih. Dija jajan nengcil gitu. Oh. Nggih, napuken anu mrecak, nepuken alolo cekap bangun sing oyong-oyong. Ah, iya nepuken bener jani kénkén. Ngoyong yan tuh. Ngoyong. Berarti adin Peraknya bisa ngedénang, bisa nyenékang sing kéto. Bisa sedang-sedang lah kéto. Sedang kudiang? Oh, sedang tepes. Nyén adaan adi? Wayan. Wayan nyén? Ceningan api ya. Kéngkén? Bongol. Oh. Tawang angut-angut anak. Oh iya, yén sing baang? Ya, ten baang. Kita-kita. Kan muncul. Yén baang? Oh, angut-angut. Nggih. Ah, begitu. Nggih. Nah, terus sing adi nih. Ampunang sanget musut napi atuh. Ngaten kalih. Jijik ya. Oh, yén usut bener jijik. Nggih. Men yén baang kéngkén? Wénten waktu. Hei! Perak. Titiang niki. Ya. Mumpung sing ada nyén. Busan kan orang I Beli. Nggih. Beli Mekelé. Nggih. Ngudiang mekelé istri, ngelah rabi ka kéto, Ratu gati gaba sambaté. Yén pesu kongkong kuluk. Yén pesu kongkong kuluk. Nggih. Apa buin ajak masaré, ajak sirap, pragat ngentut ya. Nggih. Cicing ten ngentut. Seken sing ten. Sangkal seken. Seken sing ten ngentut. Kan ten ngentut sangkal. Sing, hah? Ten sangkal ten ngentut ya. Ngudiang ada sing bisa kéto? Sangkal bengku asal. Oh, Perak. Ya. Yén Perak né jani dadi pengganti Mekelé sing kéto. Mampu mirip Perak? Yén gratis mampu. Eh, ngalih gratis-gratisan dogén, Ci. Nggih. Yén putran bener kekéngkéna. Aduh, sabilang peteng. Menep, menep. Sing ada nyén. Napi sing ada nyén? Panaké dori. Né mara dua. Lauk. Mai ja, tuturina satua. Sajan to nanang. Oh, bapa to. Duang saja, duang saja Perak ngalih gaé. Nggih. Bapané pang maan ngalih gaé, panakné pang maan masih ngalih gaé. Yén perlu ngelah panak, panak di pragina. Éngkén? Teka ling ngigel ya gotong royong, ngelah panak pragina. Lauk. Ya. Yén ngelah mirip rerama cara benya kéné. Dadi mémék kualon, kéngkén mirip? Tapi menang kualon. Jangan dong, jangan dong. Do nyangka. Oh, oréno, oréno. Kéngkén? Ah. Cicing ten mampu to nong. Dia dadi mémék kualon, dadi panak tumina dia nyangka. Adi sing nyak, adi sing nyak, kéngkén, né gedénan, né gedénan sing tengah, né kéné Ratu Betara. Émé Ratu. Aduh, Petra. Terus. Nah, kéngkén, méménan. Sing tawang. Oh, Mekelé busan kéné, ah, kéné, ah, Mekelé busan kéné, ah, Mekelé. Apa kamu dong? Ah, kéné. Kéné. Ampura makasih. Tiang kan purun ring Mekelé. Bangsat. Aduh, mula sing lah tata krama. Yakti mungkin parekan sareng tiga. Benar. Iko ampun tiang dados. Ah. Mila lah gitu, Mas. Sira uning dramané nak pangrata kan tiang. Pemerataan. Lu kayak tuang, oh. Hah? Nah, ini awak generasi kéngkén. Aduh, kéné nang lingsir. Oh. Mekelé istri. Mekelé. Jani akan ngujang tangkil ini. Sepat. Kan nangkil kan. Karena bisa mau perbuatan kita. Gitu. Terus sing kéné naé perbuatan ajak pelaksanaan totonan iraga idup dini di gumi, pang sing kena raja pala. Raja pala. Apa tu? Ayo. Sing ada pala, sing ada anu tu. Karma pala. Karma pala. Wah, pelih macam nyamat tu. Baik deh. Oke deh. Tugas manusia sing bisa ngaé kikil. Tadi gitu. Manusa sing ngidang ngalih kangin, uli kangin, pasti uli kauh. Ah, ngalih kangin pasti uli kauh. Ngalih kangin uli kauh. Uli ngalih kéné ngidang né ngalih kangin, uli kangin, Ida Sang Hyang Widhi. Dini iraga dadi manusa da teteh sertifikat, teteh motor mewah, hak employees. Boleh bubar sekalian. 99% iraga nganggo. Karena ada malik. Dunia bisa diatur deh. 1% di atas sakti yang ngendur. Apa keperluan bersama Putrajaya? Tuh, gitu, tuh, nang di dhuwur. Oh. Sakal iraga sing dadi malegenda. Oh. Pang iraga tetep nilai kehidupan ini pang majalan. Patut iraga ngaturan. Tawang apa isin aturan itu? Ini isinnya telu don bunga buah. Wah. Manutin Rig Weda. Rig Weda tu ada lekat. Apa jurang cing tu? Hah? Sing nyanan perebutan-perebutan. Inget tekén geginan. Sampun, puniki tan sangkaning ipun. Titiang tan ngalangin ipun, puniki ipun maturan ngawag-awag, bilang song daging ipun banten. Nika tan lumayan titiang dija patut nak maturan ten irika. Kénkén bener kaparitugasang antuk mekal lingsir. Nggih. To laksanayang. Sing dadi nyén bener ngawi-ngawi ring kéné, ring kéto, méh ngalang lemah sing suud dramané. Ci boleh mau koba apa sih? Ben, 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 ben. Berdalam yang gitu. Héi, bener bawa ngomong, gemelang majalan. Mapan kaparitugasang antuk mekal lingsir. Nggih. Ngitungang kasugihan mekal lingsir, mapan ngamargiang rentenir. Inggih, nuduk-nuduk jinah. Eh, né, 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 né. Ada né jelemané né membandel sing mayah-mayah utang. Sertifikatné katagih. Mara dengan gembalang kan buat serahang sertifikatné makejang. Nggih, patut sapunika yén nénten sapunikayang dan polih jinah. Jani, mekal lingsir atur mapan suba mabukti. Suba mabukti sertifikatné suba apa bener? Nggih. Gayang selang dumun pisan. Bisa dibaca. Bisa maca. Sertifikat kaki. Niki tan uning titiang niki sertifikat tanah ini puniki. Sane petuk dewasana. Puniki tan sampun anyun puniki. Anak kénkén. Anyun sampun kena belabang. Ada gitu. Sing nuar tanah-tanah kagena lah sertifikat sing misi tanah. Sing nawang tongos tanahné. Uning nika di samping tukar tanah gedé punika. Bener sing nawang yé. Adi kéto jani atur aja mekal lingsir. Yén suba atur mekal lingsir, ida nak gawe wenang dané. Amun gawe wenang tanah itu nu lawan kuara. Atur mekal lingsir. Main, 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 main. Atur sisip, mekal lingsir, medal, medal. Raris, raris, raris. Siapa? Siapa? Héi. Kemudian kéné sebengé. Sampun iki mekal lingsir. Ampura rahat pisan, Ida. Duaning mekal lingsir mari tugasin titiang nyelehin dué-duéné né wénten nika ring Penepi Siring. Sampun titiang nyelehin. Dadiné bonyang plagat ben Paman. Wénten réncang dué ring Penepi Siring sané nénten naur. Kémaon, risampuné kekerasan margiang titiang. Tuh, suba. Keniang titiang raris marupa sertifikat puniki. Puniki sertifikat pacang katur ring jero puniki. Ning, lemoné sing nyak mayang anak pipis. Niki. Betul. Sampun. Saha bukti lelima sertifikat sampun keniang titiang kalingsir. Né buku mantin né bapa. Ngorin anak buka Paman. Makejang tagih anak pipis. Yén indik jinah sampun makuéh keniang titiang. Anak jinah, anak jinah makuéh keniang titiang, napi malih? Sira tan uning. Nyén sing ngawang kén gedé kedampang. Patut, patut. Indik sugih biuh bala, biuh prana. Inang sugih karang bucin, kadir mulukna. Inggih, patut, patut, patut. Aduh. Kéngkén, aduh. Kéngkén sudah tadi. Aja sing taén nang ningehang munyi majatiné. Pang kéngkén tiang bin. Kéngkén pituduh, mémé pakéto pajalan-jalanin tiang. Jani kéngkén, kéngkén bener tiang. Sing kekenah benen. Oh, mara kresep ben mémé. Oh. Nah, kéngkén ketuan anak. Eh, jangan, jangan, jangan. Ampura, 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 napi, napi, Pak? Napi? Ampura, ampura. Ledang, ledang. Aduh, ibu tuh. Makal istri kénten, lénang kénika nak ambil naé. Maksudné kéngkén? Nika jangkah kanti makal lingsir, napi nak kecatotang? Ulian apa makada? Napi mambil? Panjak taluhné lantas. Wah, mandul, tan mataluh. Aduh, sing bisa. Mandul itu laprap taluhé. Sajang-sajang mula beli. Nang benah-benah. Ulun tuni sampun ngintip tiang raos beliné. Ngajak niki. Ah, makejang. Pragat ngitungang kasugihan. Ah, kudang persén. Ngitungang anak pipis dogén. Okan belié. Pianak beliné. Sing taén ngitungang beli. Ah. Bén pidan né matiné tawang beli. Yén sing menuh beli ngelah cucu. Ah, sing ngelah cucu. Magantung di tiang petong tawang beli. Anak pipis, ya anak. Eh, Yan. Eh, Guru. Wayan suba ningeh kéngkén raos mémén Wayan. To kanti cara bapa jani pangalihan Wayan Kurenan, nak kéngkén kenah. Nang matur beneh-beneh. Bingung, bingung, puniki pianaké Wayan bingung. Napi mawinan? Yén benehné panak nomor satuang Hyang Kurenan, né beli pragat to, pragat beli ngentanang mitra dogén ada. Ah, beneh ya sesai-sai ya. Rumput tetangga lebih indah, rumput tetangga lebih hijau. Bos kéto jani bilang ajak pulas banyak kentut. Engkén, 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 engkén. Oh, disuba tiangé mobab parfum merek M né. Ah, kéto beli prajani, yén pidan lané dugasé neluang, nu bajang jang nyelorak, kencang lané. Yén pidan nak jegég. Eh. Langsing. Pidan. Oh. Jani. Langsung. Jakar miagan apa ngitungang apa niki? Guru. Niki nggih. Sampun tiang ngrasa mangkin kéngkén pituduh mémén tiangé. Nika sampun margin ring titiang. Duaning titiang sampun med marasa ring déwék nyalanang keturunan tiang. Dot tiang jani kang alih somah. Pang sida tiang lah kurenan ngisinin keneh bapa, keneh i mémé. Dadiné déwa kal nganten ni. Bener. Kal nganten jani. Bener. Pesan. Suba ngelah tunangan, Wayan. Dan Halo, halo. Man? Mangda sampun api makala gedé tan uning lemes ngaluh. Sing tawang, pang sing lemesin, pang sing masuaka pangaluhnya. Tunangan kan madué? Tunangan sing ngelah, kéngkén men, terus bani, sing bisa. Nang ati ngraos kéto jani apa angon. Nah, ngidih jani. Aji ugi ke margiang. Sira ten uning pekak titiang dados balian. Ya. Dadiné jumah ditu ada lengis. Lengis. Ya. Akéh. Nah, nika ampun wénten tiang ngorin guru. Yén ngras omah pang ten nglemesin, pang ten sanget masuaka, wénten kocap lengis, né madan lengis colék pangasih-asih kéto. Dadi lengis colék wénten, lengis pangasih-asih wénten. Dadi guru sing kija-kija ngalih wén. Nggih, lengis galang guyang wénten. Wéh, titiang né kéto-kéto ajahin pianak bena né. Matan uning nglemes nak lu. Jelas dosané to, nak jelék-jelék. Bin manian yén sadar kurenané kakéngkén kalihné sen dudasan panak bena kudiang. Tan wénten kénten. Ulian rahayu, ulian rahayu, kalih nak lu naké mara bena. Tan niki wénten minyak niki pang sumur tan palas-palas, lengket. Mana lagi saput to? Lah, lah, wang lah. Ih, ulian tan. Ija taler ngelah. Oh, niki ngelah. Niki minyak sané madurgama. Paling ampuh. Nggih. Niki sampun to. Lengis gas. Lengis bensin. Nggih. Ané paling mujarab tan uning. Apa to? Lengis sambel. Ada. Yén punika anggén colék acepok, matané colékin terus ngidem. Ya ngidem. Nika ampuh san. Lengis tau dangan ngoréng sambel. Niki beli melah ajar-ajarané. Inggih. Ané melah-melah naké beli. Pang sing kekéné mangkin kau pianaké. Nggih, Guru. Puniki sanantuk mangkin. Disampun keneh-keneh tiang dot tiang ngelah somah. Titiang ngidih mangkin kén guru, guru wirya. Lebihan arta brana niki di paumahan. Nika anggén mangkin tumbas dija wénten. Nika tumbas dija mangkin. Oyang buyar. Punapi? Da nyingakin sumangsaya kapin guru menang janiné. Guru ngelah pianak besik buka cai. Jelék ulian pianak, ngelah ulian pianak. Nah, nika ampun. Kuda mirip cai kal ngalih nak luh. Besik. Dadua, tetelu, 15 ida bapa kalian. Itu 15, besik ku ngene berangkat. Minyak colék sampun polih, puniki sertifikat bakta sami. Pang tan bocol kesugihané. Nggih. Men nak teriak ukur lantasan truna bagus dan ngelah somah. Orang cening benah-benah. Nyén mirip kenang cening dini. Tan sios. Ané dotang tiang mula ada di keneh tiang, ya I Luh Kusuma Sari, panak I Dukuh Suladri. Mapan ba tiang maan matemu di peken, sampun sida titiang sadu ajeng, sadu arep nglawanipun. Mang, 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 ba déwa mang ngraos. Béh, ten ngraosé. Ya. Li. Pesan nggih. Tiang nak maraga luh. Tiang ulian ngrereh anak istri, ulian nomor, ulian ngaturin molé-molé. Banyak tiang sing setuju. Apan tiang nak luh. Yén ngalih rabi mula pang ulian pada-pada demen, pada-pada suka ditu mara tiang nyak setinut beli. Nggih. Mangkin nak beli né mutusang, angin ampun beli, titiang ten sareng-sareng. Ini sampun. Kemudian déwa kéweh. Yén jaman jani sing nu ada né madan pis wijuna. Yén moné kesugihan guruné dini. Mas, pipis, pipil ketagih liu. Nah. Ya kalau édé kan mungkin mirip jeneng nak luh to. Ya kalau sedek déwa kan édé kan pipil makejang. Urut, urut. Mriki. Yén moné liu né bapa ngelah sertifikat, Bro. Niki pilihan niki yo, jak bareng. Nggih, yén sampun kénten ja, kemana ban tiang jani? Yén ba uruk ja ban kesugihan, sinah ya sing orang apa, jang nyerah ba ya. Nah, jak serah sertifikat né. Mangkin puniki pidan kasih pekané bertolak. Kok jadi bén berikut lak hati. Nggih, kéngkén ci bén bebading, yén jani ba abang ke kewirian. Nih, nih, loci. Ya, jak keditu, jak umah ya tolih malu. Ya, bejelék umah ya, jak benin ya. Wéh. Yén mula mangkin saja kena ya. Pang sing kéweh calon matuan déwané, serahang sertifikatné. Orén ya, aba kemu ke notaris Anak Agung Ariano. Langsung balik nama. Oh, itu patut balik nama. Jak serah makejang. Aduh. Eh, Wayan Buyar. Yan niki sertifikat niki, tanahné dija niki, tapi dangin sandur napi dija? Ni wasin to tebak ada ni tolih. Dan temu sang saya cikin. Ni mau sertifikat bang apa? Apa menék? Tuh, mas ni amun-amun sendi ya. Dan amun lung citak ni tuh, tuh apa makejang? Nah, kéto kena pitresnané bapa. Mémé, nak merestui dogén pajalan ceningé. Kéwala kéné pabesen mémé bedék kapining cening. Madiolas, da san sanget maksa. Apan kalanggon cening makelo. Nah. Yén maan ya, apa? Isingé ya, mémé lah. Sing sanang déwa ngraos kéto. Jani sediang jani. Tapi undang banyak makejang, nyamuk raya makejang. Ternyata apa gitu nih? Begitu. Oke, Pak. Nggih. Nggih. Ijang matur masih mupungu, awas lempuku. Dumadak ya, wegelé. Ngomolihang irika. Nak tan wénten nak rauh nangkil niki, aku da madué motor. Hah? Aku da madué sertifikat. Aku da wénten alit. Pak, ngalem tuh ada sih itu bener. Nah, hebat pesan paéngalan, bener lah cucu. Nah, bener. Jadi lan ke puri. Lan jani jemak bin, mas apa né ada.